high school or ani butar ang oro budi faika ke but mane nukha boror belai ke khushi belai ke tongthok laijak oron ani butar te ani family ani gita candidate boni butar orono songoro don failajak nukharo pray 70-80% but lainai chini favor chini BJP IPP favor but ungui tongo te ang saimano isut khwai district pura jotton oro IPP BJP jut prathiro agongjak ang joto khobor nai tongo te chini west district go bhaino belai khena agongjak chini BJP IPP jut khwai bai te west district sung jotton kaplai nai te ang koro belai shanti singkhola bodai jero tongo oro kulo na bisingkhola ngia jotton shanti priyo babe kacang khlai but roi tongai abar bagui ang jotton belai hambai ma rogo te jottorni kini tui thampui skolo de but nei ro boro jotton kunu gondol krei joto shanti jottor baksa khlai but nai tongo abang nukha abang pullano ani niji nengai tani poribar nengai ang jotton hambai haksama yakharo কোন জায়গার আমি কোন খবর পাবো রক্ত oro elaka to kun kebeng mangkrai kahamte tolai tongo pheba ang kisa khana ka yang digi burjung do wakin do goro kisa gondo khanao te ramton ka do kisa gondo wakin khanao ang detail khobor mai kho ang ta khobor na nai ang nawo thangai ang jotto khobor na hanai akha ko kacang khane pai nai jeng saimano te obo nichit jeng saimano chini mia propoin do chini put tongo chini IPP BJP jut जों मैक्सिमाम सीट दागै जों कप्लाय नाय हामबाय